Rimchaksoa angni gitalgipa YouTube channel-na, angni biming Madona CH Momin ong·a. Da·alde anga jerangko noko pul ge·achim, an·tangni pul ge·giparangko record ka·e na·songna watatna gita am·enga. Mija anga record ka·e watatachim, indiba anga phone-ko dambenge rim·jaha, uni a·selo screen-choni nikaiaha, uni gimin anga an·tangba dongtoe nikjaha. Indiba anga ua watatgimin video-ko delete ka·jaha, indiba da·alo gital dake ka·eming watataina gita am·enga. Ian gate pul ong·a. Balengha, chokchim chokchim, silbile. Dingtang dingtang pulrang gnang, uarangko anga nisokatna aro share ka·atna gita sikenga. Anga gipinni pulrangko record ka·e watjoa, indiba jekon anga noko ge·achim, uarangkosan anga watna gita kusi ong·enga. Hai, somaiko loss ka·gija joljol niana ripengrang.